Shalom, selamat pagi. Puji nama Tuhan, sehari tu hari Minggu, hari kitai muji enggau nyembah Tuhan, baik ke nya di gereja tauka ba live streaming baka ke digaga kami pagi tu. Puji nama Tuhan, awakka mulia meh nama Tuhan dalam semua kitai. Aram enggau kami sama muji Tuhan pagi tu, hari kami deka belagu Puji meh Apai. Kami gempuru muji Nuan nyembah Nuan ti kudus. Kami gempuru muji Nuan nyembah Nuan ti kudus. Puji meh Apai, puji meh Anak, puji meh Roh Kudus ketiga ti bekuasa. Puji meh Apai, puji meh Anak, puji meh Roh Kudus ketiga ti bekuasa. Haleluya. Kami gempuru muji Nuan nyembah Nuan ti kudus. Kami gempuru muji Nuan nyembah Nuan ti kudus. Puji meh Apai, puji meh Anak, puji meh Roh Kudus ketiga ti bekuasa. Puji meh Apai, puji meh Anak, puji meh Roh Kudus ketiga ti bekuasa. Haleluya, haleluya, oh haleluya, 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 oh haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya. Atiku amat gaga, gaga enggau nuan Jesus. Laban nuan selalu semaku. Oh, atiku amat gaga, gaga enggau nuan Jesus. Laban nuan panganku ti meruan. Ku ngangkat jari kananku, ku ngangkat jari kibaku, ku nyembah nuan enggau pengabis ati. Ku rindu ke Tuhan Yesus, tegal Iya rindu ke aku. Ku nyembah Nuan Tuhan sepanjai umurku. Atiku amat gaga, gaga enggau Nuan Jesus. Laban Nuan selalu semaku. Oh, atiku amat gaga, gaga enggau Nuan Jesus. Tegal Nuan panganku ti meruan. Ku ngangkat jari kananku, ku ngangkat jari kibaku, ku nyembah Nuan enggau pengabis ati. Ku rindu ke Tuhan Yesus, tegal Iya rindu ke aku. Ku nyembah Nuan Tuhan sepanjai umurku. Ku nyembah Nuan Tuhan, ku nyembah Nuan Tuhan sepanjai umurku. Ku nyembah Nuan Tuhan, ku nyembah Nuan Tuhan sepanjai umurku. Roh nuan bekerja. Lebuh ku muji nuan, nuan meh raja dalam idupku. Ku angkat atiku, ku meda pengudus nuan. Lebuh ku nyembah, ku muji nuan, ku ngasai nuan bisi ditu Tuhan. Lebuh kami nyembah nuan Tuhan. Lebuh ku nyembah nuan, Roh nuan bekerja. Lebuh ku muji nuan, nuan meh raja dalam hidupku. Ku angkat atiku, ku meda pengudus nuan. Lebuh ku nyembah, ku muji nuan, ku ngasai nuan bisi ditu Tuhan. Ku angkat atiku, ku meda pengudus nuan. Lebuh ku nyembah, ku muji nuan, ku ngasai nuan bisi ditu Tuhan. Ku ngasai nuan bisi ditu Tuhan. Ku ngasai nuan bisi ditu Tuhan. Ya Tuhan, ku rindu ka penatai nuan, ngemenu ke atiku, rohku mermi nyembah nuan. Ya Tuhan, kami rindu ke penatai nuan Tuhan. Ya Tuhan, ku rindu ke penatai nuan, ngemenu ke atiku, rohku mermi nyembah nuan. Laka remang mulia nuan Tuhan, turun menga menuruma kudus nuan Tuhan, tuang kami roh kudus nuan, ngemenu ke atiku. Haleluya. Ya Tuhan, ku rindu ke penatai nuan, ngemenu ke atiku, Rohku mermi nyembah Nuan. Laka remang mulia Nuan Tuhan. Turun mega menurut Kudus Nuan Tuhan. Tuang kami Roh Kudus Nuan. Ngamenuka atiku. Laka remang mulia Nuan Tuhan. Turun mega menurut Kudus Nuan Tuhan. Tuang kami Roh Kudus Nuan. Ngamenuka atiku. Rohku merni nyembah Nuan. Rohku merni nyembah Nuan. Rohku merni nyembah Nuan. Haleluya Tuhan, kami nyembah Nuan Tuhan. Yes Lord, terima kasih Tuhan. Shalom, selamat pagi bala menyadi ti dikerindu dalam Tuhan. Dulu aku meri terima kasih ngelawa bala uhh AJK gereja tau majelis gereja Pastor Berundang ti bisi meri awak ngelawa aku meri jaku Tuhan baka ke pagi tu pagi 30 hari bulan lapan sempena kitai ka nyambut hari merdeka. Nyalai. Pagi tu aku ka ngemai kitai dalam jaku Tuhan tapi sebedau nya aram kitai besampi dulu sebedau kitai meda ari jaku Tuhan belajar tauka mansik jaku Tuhan nyadika peransang ngelawa pengarap kitai orang ti udah nitihka Tuhan. Besampi kitai dulu. Tuhan Apai Allah Taala kami datai ngelawa nuan Tuhan pagi tu terima kasih laban kesempatan awak ti dijuak nulak kami belajar. Ke jaku nuan, kami besampi ngelawa nuan Tuhan la ke Roh Kudus nuan Tuhan ti bekereja ti ngena lalu ngiri kami enggau roh penemu penau ngambika kami ulih mansik ulih nemu jaku nuan baka ke pagi tu. Nya alai berekat ke mega bala raban ti Bisi ninga lalu sama belajar baka ke pagi tu ngambi sida bepenemu dalam lalu sida deka ninga lalu belajar ke jaku nuan lalu ngereja iya nitihka utai ke patut di dalam pengarap sida apai Allah Taala laban sida tu anak nuan sida deka ngereja utai nitihka nuan ngereja pengawa ti manah sesuai enggau utai ti diasuh nuan kereja kami sebagai orang ti arap nitihka nuan. Terima kasih apai Allah Taala ulun nuan tu. Nadai penemu ti lebih, nadai penau ti lebih tapi ulun nuan tu pechaya kuasa nuan ti bekereja nengah ulun nuan tu baka ke pagi tu nya alai tata mih enggau kuasa darah nuan la ke ulun nuan tu tadi ngajar senang ditemu mudah dipelajar lalu kami semua bulih berekat magang ari semua tu. Nya alai terima kasih apai Allah Taala kami nyerahka awak jaku nuan tu ari pun sampai penembu. Dalam Jesus Tuhan kami dah besampi. Amin. Nya alai sempena kitai ke nyambut hari merdeka bagi kebangsaan kitai uhh baka ke taun tu taja pen dalam suasana kitai nyambut dalam uhh masa ke sukar disebut kitai kitai napi masa pandemik corona virus. Alai kitai munyi ku orang tadi sigi tetap ngelaban iya enggau kuasa Tuhan empu kitai enggai alah nya alai kitai tu bisi awak belama iya diberi Tuhan mela diberi Tuhan belajar ke jaku iya baik pun dalam bekeni chara sekali pun kitai tetap ulih mela Tuhan. Nya alai pagi tu aku ka ngemai kitai belajar ari jaku Tuhan iya nyadi ambi aku ari. Rom bagi kelima ayat minta ampun Rom bagi keenam ayat 15. agai 23. Ayat 15 agai 23, Rome bagi ke 6, 15 agai 23. Aku mai kitai macha jaku Tuhan nya. Kitai belajar ke jaku Tuhan tu belubah-lubah ngambika kitai ulih ngelansa iya enggau manah, ulih belematika enggau lenak ngambika jaku Tuhan nyadika berekat untuk kitai sempena nyambut Hari Merdeka tu. Aku segi meh jaku Tuhan besangkut paut enggau merdeka mega, sangkut paut enggau merdeka. Aram kitai sama macha enggau aku. Rome bagi ke enam ayat 15 agai 23 aku macha ke kitai tajuk tauka garis besai ba atas tema bagi bahagian tu Ulun Pengelurus ayat 15. Nama deh kati patut kitai bedosa laban kitai ukai di baruh adat tang di baruh pengasih? Enda tau sekali-kali. Ayat 16, Kati kita enda nemu? Enti kita nyerahka diri ngagai orang ngambika kita ngasika iya baka ulun, kita nyadi ulun orang ke dikasika kita. Nemuka kita nyadi ulun dosa ti mai ngagai pemati, tauka ngasika Allah Taala ti mai ngagai pengelurus. Ayat 17, Tang terima kasih ngagai Allah Taala. Laban taja pen kita suba udah nyadi ulun dosa, tang kita, enggau pengambis ati kita, udah ngasika ajar ti bendar ti udah diberi ngagai kita. Ayat 18, Lalu, laban kita udah dilepaska ari dosa, kita diatu udah nyadi ulun pengelurus. Ayat 19, Aku bejaku ngena penemu mensia. Laban kita lemi. Laban baka kita suba ke udah nyerahka tubuh kita nyadika ulun pengamah, sereta majak balat-sebalat nyadika ulun penyai, baka nya mega kita diatu enda tau enda nyerahka tubuh kita nyadika ulun pengelurus ngambika kita nyadi kudus. Ayat 20. Lebuh kita nyadi ulun dosa, kita enda diperintah pengelurus. Ayat ke 21, Tang nama penguntung kita suba, lebuh kita ngereja utai dikemaluka kita diatu? Semua utai nya ngujung ngagai pemati magang. Ayat 22, Tang laban kita diatu udah dilepaska ari dosa, lalu nyadi ulun Allah Taala, penguntung kita nya pengudus ti ngujung ngagai pengidup ti meruan belama iya. Ayat ke penudi iya, Laban upah dosa nya pemati, Tang pemeri ti diberi Allah Taala pechuma nya pengidup ti meruan belama iya dalam Jesus Kristus Tuhan kitai. Nya alai bala menyadi ti dikerindu dalam Tuhan baka ke pagi tu ti kitai meda maya ke diatu kitai udah nemu dalam kitai nyambut merdeka baik untuk kebangsaan kitai, kitai udah nemu. Lebuh kitai sebut tadi pekara ti merdeka bereti nya tadi kitai udah bebas tauka lepas nya reti merdeka ngelawa kitai ya. Nya alai ngambika kitai nemu bala menyadi ti kerindu dalam Tuhan bansa ti merdeka nya tadi bempu kedaulatan atas diri sendiri ya. Bempu hak untuk diri diri empu. Sida berhak nentuka kini ke kuing tuju tauka nama utai ke deka dikereja. Nya ke disebut merdeka. Kitai bempu hak kediri empu. Tapi taja pia ukai bereti mega kitai tu tadi enda ulih idup begulai enggau bansa bukai. Tauka kitai tu tadi disebut tadi udah merdeka kitai disebut bebas ngereja utai ti ngenusah ke orang bukai. Ukai bereti nya merdeka ke bansa nya. Tang kitai tu tadi bebas bereti tadi kitai bebas nentuka ngelawa tuju utai ke manah. Ngambika kitai merdeka tu tadi enda agi nama ku orang tadi ditanchang diikat semua utai ke nanchang kitai baka pengidup kitai kelia menya. Nya utai ke disebut merdeka. Nya alai kitai ke merdeka diatu bebas lalu kitai senang ati begulai enggau pangan diri tauka begulai enggau bansa bukai. Tanpa ngenusahka sida iya. Nya utai ke sebut merdeka enti kitai meda merdeka ba menua kitai, merdeka ba Sarawak, merdeka ba Sabah, ba Semenanjung lalu merdeka untuk kebangsaan kitai nyentuk ke kitai ulih begabung serakup numbuh siti bansa disebut kitai menua Malaysia. Nya utai tadi kitai udah merdeka beti nadai agi dijajah ataupun ditanchang kuasa pimpinan kuasa bukai. Nya alai diatu kitai dah merdeka. Nya disebut merdeka. Tang bekeni ke ba pengarap kitai di dalam Tuhan. Nya alai aku ka ngemai kitai uhh berunding ke siti batang uhh topik ke deka dipelajar dipansik kitai begulai nya kitai ka meresa nama tu tadi kebebasan ataupun kemerdekaan enggau bendar. Menyingkapi kemerdekaan dengan benar. Nya ka bai aku peda kitai baka ke pagi tu bala menyadi ti dikerindu dalam Tuhan. Ti kitai meda ari bagian ke udah dibacha kitai nya tadi bala menyadi ti dikerindu dalam Tuhan. Utai ke disebut Rasul Paul ngelawa kitai nya tadi ti kitai meda iya tadi ah. Disebut Rasul Paul ke iya madah ke kitai laban ku iya dia Aku madah ke tu ke tadi dalam Rom bagi ke enam ayat 19 aku madah ke tu laban secara mensia laban kitai tu lemi ke tadi. Nya alai iya deka madah ke tentang merdeka ke bekeni ko kitai tu tadi uhh nama tu tadi ulih lepas ari tanchang semua utai ke nanchang kitai. Nya alai bala madi ti dikerindu dalam Tuhan kena kitai meresa merdeka. Enggau bendar tadi aku ka ngemai kitai merati ke di dalam uhh nama tu tadi di dalam uhh jaku selain ari Rasul Paul tadi bisi jaku ari uhh Rasul Petrus uhh aku ka meda kitai meda di dalam satu Petrus dua ayat 16 ngagai 17 uhh laban kitai ka meresa uhh reti merdeka enggau bendar nitih ke penemu Rasul Petrus uhh. Aram kitai meda nama tu tadi ba Petrus bagi kedua ayat 16 enggau 17 ti kitai dah tetemu aku macha ke kitai pagi tu. Menyetu ke jaku Tuhan aku macha ba terjemahan uhh lama kitai suba jaku Iban lama kitai suba tapi kitai meda ba terjemahan diri empu. Ayat 16 munyi tu ku jaku Tuhan, Diatu baka orang ti ukai ulun, tang taja pia, anang ngena awak nya ngelamun sebarang penyai. Tang, kita patut diau nyadi baka ulun Allah Taala. Ayat 17, Bebasaka semua orang, rinduka diri ti sama arap. Nangika Allah Taala lalu bebasaka Raja Besai. Enti kitai meda ari bahagian ke udah dibacha kitai tu, bala menyadi ti kerindu dalam Tuhan, kitai deka meresa kebebasan enggau bendar enggau betul nitihka penemu Rasul Petrus tu tadi, iya nya tadi kesatu nya tadi ti kitai meda pengelepas tadi tauka kebebasan tauka merdeka tu tadi semua nya tadi diberi Allah Taala ngelawa kitai. Kitai deka meda nitihka penemu Rasul Paul, iya nya, anang ngena awak nya ngelamun sebarang penyai. Nya ke disebut Rasul Paul iya tadi. Bereti nya tadi, udah kitai lepas ari semua tanchang dosa kelia menya, kitai udah dibebas, kitai merdeka. Kitai anang deka ngena kemerdekaan tu tadi. Kena ngelamun sebarang penyai. Ngelamun sebarang penyai. Bereti nya tadi kitai udah dibebas nadai agi ngereja utai ti nitihka chara pengidup lama kitai suba chuntonya kitai bisi ngereja tu ngereja ke nya kena nyadika berekat ngelawa pengidup kitai empu ngelawa ruang bilik ngelawa orang bukai kitai anang deka nguna kemerdekaan nya tadi kena ngelamun penyai kitai. Beti orang sebut ro tadi alim-alim tang bisi ngereja utai ti jai di belakang iya. Nya alai nya utai ke deka dibai diperatika tadi sepengudah kitai merdeka. Utai ka diperesa kitai nitihka penemu Rasul Petrus tu tadi. Anang ngena awak nya ngelamun sebarang penyai. Mayuh kitai tu tadi ngambi awak lebuh kitai udah nerima Tuhan. Udah pechaya ke Tuhan, udah bebas, lalu kitai disebut orang orang Kristian, orang ti arap. Tang bisi utai ti agi bedau dipelalaika kitai, eh dipelalaika kitai. Kitai enda nemu ngena kebebasan nya tadi, kemerdekaan nya tadi enggau manah. Kitai agi bisi ngereja utai ti salah ba mata Tuhan. Nya ke dipadah tadi agi bedau dilamun. Tang ku Rasul Paul, anang ngelamun iya. Anang ngelamun penyai. Kitai perlu deka bebas ari penyai nya. Tapi kitai deka nuju pengudus ti manah, ati ti tuchi. Bereti nya tadi, kitai deka dilepas tauka bebas ari semua utai. Nya disebut merdeka tu tadi. Nya utai ke perlu diperesa kitai. Nya utai ke perlu disingkapi kitai. Kemerdekaan yang benar. Kemerdekaan yang benar. Nya perlu dipeda kitai. Nya ke nerubah. Enti kitai meda iya kedua utai ko Rasul Paul ditu eh minta ampun ko Rasul Petrus ditu ari bahagian tu tadi ayat kedua iti ayat tu tadi ti kedua nya nama tu tadi patut diau nyadi baka ulun Allah Taala. Patut diau nyadi baka ulun Allah Taala. Reti nya tadi kitai uhh diau nyadi baka ulun Allah Taala tu tadi kitai selalu ngereja utai ti nitihka penemu Allah Taala. Au nya diau baka ulun Allah Taala ti kitai mela utai ke diajar Allah Taala ngelawa kitai. Nya utai ke dikereja kitai. Chunto ti kitai meda uhh sepuluh ukum ke patut dititih kitai, sepuluh pesan ari Allah Taala. Enti kitai meda iya patut nama ku iya tadi anang nyembah Allah Taala bukai semina iya aja. Ke nya mega ti pulai ngelawa kitai mensia anang butang, anang churi semua utai nya ti meda sepuluh ukum nya utai kitai patut diau udah kitai merdeka diau nyadi baka ulun Allah Taala aja. Anang deka nyadi ke ulun utai bukai agi. Anang deka limpang agi. Anang deka mulai ke diri agi ngelawa ulun-ulun ke bukai. Aa chara bukai tang diau baka ulun Allah Taala aja. Nitihka penemu utai diajar Allah Taala laban penemu Allah Taala nya tadi ku iya dia tadi ukai ke pengerusak tang ke pengidup ti meruan. Nya alai kitai patut diau dia. Nya kitai perlu menyingkapi kemerdekaan ti bendar. Nya perlu ditemu kitai. Lalu ti ketiga, bala menyadi ti kerindu dalam Tuhan ngambi kitai nemu keni ku chara kitai menyingkapi kemerdekaan enggau bendar, meresa kebebasan enggau bendar ti ke patut ditemu kitai. Ti ketiga, bebasaka semua orang. Bebasaka semua orang. Jaku Tuhan ke madah bebasaka semua orang tu tadi nadai kira sapa tu. Sapa orang ti dipebasaka kitai magang. Baik ke nya tadi nama ku orang tadi Pengarap iya pengarap bukai ari kitai, baik ke nya tadi bansa bukai ukai sebansa enggau kitai, kitai patut bebasa ke semua orang. Au bebasa ke semua orang, reti nya tadi di dalam setiap semua pengidup kitai lebuh orang lawa kitai, kitai patut bebasa ke semua orang. Nya baru kitai nemu diri empu udah dilepaska ari tanchang tanchang dosa. Laban di dalam semua iya, orang tu tadi, bala menyadi ti dikerindu dalam Tuhan, semua nya menyadi kitai magang. Nya alai kitai patut bebasa ke semua orang. Lalu ti keempat, penemu ari Rasul Petrus uhh ba ayat uhh pasal kedua ayat 16 tu enggau 17 iya nya tadi rinduka diri sama diri enggau semua orang. Peti enti kitai meda rindu ke. Diri sama diri tu tadi ti kitai meda tadi tu pen siti ari pesan ti perlu ditemu kitai laban ti kitai meda jaku Tuhan madah ke kitai kasihilah sesama manusia nya utai ke diasuh Tuhan. Aku selalu bejaku ke tentang kasihilah sesama manusia rindu ke ngelawa sesama kitai. Lalu ngelawa semua orang nya siti ari perintah ti perlu dikereja kitai sebagai orang ti udah merdeka, ti udah bebas, ti udah lepas bala menyadi ti ngerindu dalam Tuhan. Tuhan ngasuh kitai rindu lawa pangan diri laban reti nya tadi kitai sebagai mensia ulih meda pangan diri. Nya alai Tuhan tu tadi ngasuh kitai peratika tadi pengerindu ngelawa pangan diri nya tadi ngambika tadi Kitai tu tadi ulih nyebut pengerindu nya ngelawa Tuhan laban Tuhan nya tadi bala menyadi ti dalam Tuhan Yesus tadi enda dipeda kitai. Bekeni ku kitai ka nyebut rindu ngelawa Tuhan ti enda dipeda kitai? Nya alai Tuhan tu tadi ngasuh kitai peratik rindu ngelawa diri sama diri tadi sebagai mensia diperatik ke laban nya dipeda leka mata kitai, dipeda kitai semua. Enti kitai udah enda ulih peratika pengerindu ngelawa pangan diri, bala menyadi ti dikerindu lap Tuhan bekeni ku nuan tadi ulih nyebut diri empu rindu ngelawa Tuhan ti enda dipeda kitai. Ha, ti enda dipeda kitai. Nyau ti ke patut ditemu kitai tadi. Sepengudah kitai bebas tauka merdeka, nadai ditanchang api pemenchi, Dosa-dosa ti enda rindu pangan, semua roh-roh ti ke enda ngasuh kitai beserakup, kitai udah nadai ditanchang ti bansa nya, nya alai Tuhan ngasuh kitai rindu ngelawa diri pangan diri. Ti kitai meda di dalam uhh utai ke disebut Rasul Petrus tu ngelawa kitai. Laban kitai tu ulih dipeda diri sama diri. Aku rindu nyebut pekara tu tadi selalu beduan bala kitai bala menyadi dalam Tuhan dini enu aku mai. Ngemai jaku Tuhan bayak pen ditu, baik pen entara kitai. Baka ke pagi tu aku nyebut tu selalu aku nyebut. Baka ni ku di ka nyebut rindu ngelawa Tuhan ku aku sedangkan au kitai ke dipeda leka mata achuk tu kitai udah enda ulih rindu pangan diri. Nya alai Tuhan ngasuh kitai memperatikka pengerindu tu tadi ngelawa diri sama diri baru. Udah kitai rindu ngelawa diri sama diri, ulih lek beserakup begulai sejalai enggau manah, baru kitai ulih nyebut pengerindu nya ngelawa Tuhan. Laban Tuhan enda dipeda kitai tang kitai arap kia enggau pengarap. Nya alai udah kitai nemu meresa kemerdekaan kebebasan enggau bendar dalam pengidup kitai bala menyadi ti dikerindu dalam Tuhan, Nya alai kitai tu perlu rindu ngelawa diri sama diri. Anang agi ngingat utai ke di belakang kitai. Tang kitai perlu deka beserakup rindu ngelawa pangan diri. Rindu tadi kena kitai ngemesaika perintah Allah Taala ba dunya tu. Nya mih reti tadi kitai perlu meresa kebebasan tauka kemerdekaan ti bendar di dalam pengidup kitai kediri empu. Lalu ti kelima, nitihka penemu rasul Petrus ditu, ti kelima, bala menyadi ti kerindu dalam Tuhan, iya nya selalu nangika Allah Taala. Selalu nangika Allah Taala, nya utai ke perlu ditemu kitai. Nangika Allah Taala tu tadi, ukai kitai tu tadi nangi tadi baka kitai takut ke antu, baka kitai takut ke orang ke selalu ka ngemba kitai tang nangika Allah Taala tu tadi, kitai selalu nama ku orang tu tadi, Taluk ngelawa pesan tauka perintah iya enti iya enda ngasuh kitai ngereja tu anang ngereja. Ti ngasuh ngereja tu ngambika pemaik ngambika penyerakup kitai kereja nya. Nya meh chara kitai nangika Allah Taala. Laban lebuh kitai nangika Allah Taala dia kitai meda lebuh kitai udah merdeka kitai bebas dia kitai meda perubahan di dalam pengidup kitai. Bala menyadi ti dikerindu dalam Tuhan. Perubahan tu tadi. Deka nyadi ba kitai, ukai ari orang, ukai ari sapa-sapa, ukai ari bala pemimpin gerija, ukai ari pastor, tang ari ke diri kitai empu perubahan nya nyadi. Enti enti perubahan nya nyadi ari orang bukai dah mayuh orang dah berubah. Au tang ketegal perubahan nyadi ari kitai empu nya alai kitai empu patut berubah laban Perubahan deka nyadi lebuh kitai tebuka ngelawa Allah Taala, lebuh kitai nangi ngelawa Allah Taala. Ari nya meh kitai nemu perubahan nya nyadi. Nya alai ukai ari sapa, ukai ari aku ti ngajar tang ari nuan empu. Iya nya perubahan deka nyadi ketegal kitai nangi ke Allah Taala. Nya alai lebuh kitai udah berubah ukai penguntung ngelawa sapa-sapa, ukai penguntung ngelawa bala Pemela gereja ukai penguntung lawa bala pastor tauka pemimpin gereja ke bukai bala menyadi kitai ke bukai tang penguntung iya ngelawa kitai empu. Nya alai perlu berubah. Dia meh kitai nemu kemerdekaan iya tadi udah diperesa kitai enggau bendar. Kitai tu tadi udah merdeka di dalam Tuhan. Lalu keenam utai ke patut ditemu kitai baka diatu 30 pagi 30 hari bulan tu ku ngajar kitai tentang merdeka kitai nemu pegila nya tadi 31 nya tadi merdeka untuk kebangsaan kitai. Nya alai ditu mega Rasul Petrus madah ke kitai ba keenam tu tadi perlu ku iya tadi menghormati pemimpin. Menghormati pemimpin lalu keputusan iya mega perlu dihormati kitai. Anang ngelanggar keputusan pemimpin. Chunto, chunto ti semak baka diatu kitai diatu dilanda uhh bencana ti enda ulih dielakka kitai pandemik coronavirus tu tadi. Nama utai ke dipadah pemimpin ba atasan kitai chunto iya penjagaan jarak sosial perlu ngena pelitup. Muka tauka sengkabung mua kitai kena iya au nitihka peraturan sida, nitih keputusan sida. Laban nya mih chara kitai tu tadi menghormati pemimpin uhh negara kitai, pemimpin negeri kitai. Titihka penemu sida iya. Laban tu siti ari tadi kitai chara kitai tadi udah bebas, kitai tebuka untuk semua. Uhh kitai tebuka ninga penemu orang bukai. Nya alai perlu menghormati pemimpin enggau pemutus iya. Anang deka ngelaban. Laban munyi tadi ti kitai ngelaban keputusan pemimpin, akibat iya pun ngelawa kitai. Au akibat iya tadi pun ngelawa kitai. Chunto bisi denda tu. Denda tu tadi ukai ke ukai penyai untuk penyai kitai tang untuk pemanah kitai. Nya alai kebuah kitai tu tadi perlu menghormati iya. Au perlu menghormati nya bala menyadi ti kerindu dalam Tuhan. Nya alai nya penemu chara kitai meresa tauka menyingkapi kemerdekaan enggau betul enggau bendar meresa. kebebasan tauka pengelepas enggau bendar ngelawa kitai empu. Nitihka penemu Rasul Petrus lalu diatu kitai ka meda aaa meresa nitihka penemu Rasul Paulus dipeda kitai ari Galatia bagi kelima ayat 13. Galatia bagi kelima. Baik aku peda kitai ya. Ayat 13 enggau 14 aku macha ke kitai bala menyadi ti dikerindu dalam Tuhan. Galatia pasal kelima ayat 13 14 ku ditu madah. Nyadi pasal kita menyadi kita dikangau ke ngagai pengelepas tang anang ngena pengelepas nya endur kita diperintah gaya pengidup mensia ti bedosa ari asal. Tang awakka pengerindu ngasuh kita nulung diri sama diri. Ayat 14, Laban semua adat kena sangkung ba siti pesan, Rinduka pangan nuan asai nuan rinduka diri empu. Nya jaku Tuhan dibacha kitai kena kitai meresa kemerdekaan enggau bendar ni seh penemu Rasul Paul. Kitai udah meda ari uhh Rasul Petrus tadi tang diatu kitai meda ari penemu Rasul Paul. Ti kitai meda ari ayat ke udah dibacha kitai dua iti ayat nya tadi bala menyadi dikerindu dalam Tuhan. Iya kesatu penemu Rasul Paul. Kena kitai meresa diri empu udah lepas ari tanchang semua penyai kitai suba, dosa kitai suba, kitai udah disebut merdeka diatu. Iya nya ku Rasul Paul dia udah kitai merdeka ukai tadi kitai meruan tetap baka orang ti udah dilepas. Bereti tadi meruan tetap baka orang ti udah lepas reti nya tadi kitai anang deka mulai kediri ngelawa uhh nama ku orang tadi tanchang pengidup lama kitai suba. Chunto uhh baka kitai agi bedau arap ke nama ku orang tu tadi pengarap lama kitai suba uhh bansa kitai suba taja pen pengarap kitai suba mayuh disebut nya tadi uhh adat ku kitai nyebut tang ti kitai meda nya tadi lebih ngelawa pengarap. Ngelawa pengarap persembahan persembahan ti iya persembahan iya ngelawa pengarap ukai ngelawa adat enti iya adat iya lebih ngelawa baka budi basa kitai nyambut pangan diri meri utai ngelawa pangan diri agi suba bebagi ke utai dempa nya ke disebut kitai adat disebut kitai basa au tang enti kitai meda tadi pulai agi pengarap lama baka kitai agi bedau beguna ke Nama ku orang tadi jimat tu utai ke arap ke nya tayul nenek moyang kitai suba nya utai ke perlu dilengka ke kitai laban kitai udah arap ke uhh nama ku orang tadi kemerdekaan kitai udah dilepas ke ari tanchang pengidup lama kitai suba uhh pengidup lama kitai suba ke enda ulih tu enda ulih nya nya ke udah dilepas ke. Nya alai kitai meruan tetap baka orang ti udah lepas nangka pulai Kiak baru, nangka pulai ngagai pengidup lama kitai baru bala menyadi ti dikerindu dalam Tuhan. Nya alai kitai ti kitai meda ba ayat satu bagi Galatia lima ayat kesatu tadi, kitai diatu udah lepas laban Kristus udah ngelepaska kitai. Keba meruan tetap baka orang ti udah dilepas lalu anang ngasuh diri empu nyadi ulun baru. Nyadi ulun baru ti anang nyadi ulun dosa baru. Nya ku iya, beti nya tadi meruan tetap baka orang ti udah dilepas. Anang deka pulai ngelawa dosa ti ngemedis kitai. Au dosa ti ka ngemedis kitai. Nya alai nya ke nerubah. Lalu ti kedua, nitihka penemu Rasul Paul, Paulus kena kitai menyingkapi kemerdekaan enggau betul tauka bendar. Iya nya kedua, anang ngena pengelepas Endur kita diperintah gaya pengidup mensia ti bedosa ari asal. Anang ngena nya agi kitai ya. Pengelepas, kemerdekaan, hak kitai anang pulai ke agi taja pen kitai diberi kebebasan, diberi nama ku orang tadi besuara kitai suka ati tang anang ngena nya tadi baka kitai ti agi bedau diperintah gaya pengidup dosa kitai suba. Idup dosa tang kitai perlu berati ke utai ti bendar sama ada utai ka dikereja kitai nya tadi. Ulih nyadika berekat ngelawa orang bukai tauka enda. Nya utai ke perlu ditemu kitai bala menyadi ti dikerindu dalam Tuhan. Ha, dikerindu dalam Tuhan. Baka ke pagi tu, aku pechaya lebuh kitai ngasaika diri empu udah dilepas. Kitai ningaka peransang ari Rasul Petrus, ke nya mega ari Rasul Paul tu ti kedua tadi, anang ngena pengelepas endur kita diperintah gaya pengidup mensia ti bedosa ari asal. Lalu ti ketiga, nitihka penemu Rasul Paul, rindu mela tauka nulung diri sama diri. Rindu mela bereti nya tadi melayani ukai dilayani. Bereti nya tadi kitai udah sedia deka mela sapa-sapa. Ukai kitai deka dibela orang. Kitai deka melayani ukai untuk dilayani. Nya meh proses kitai ti udah arapka Tuhan. Kitai deka mela orang, rindu nulung pangan diri. Ti kitai meda pangan diri nya tusah, anang belampung ati nulung iya. Baik ari utai ke dikena kitai, dipakai kitai, tauka nulung ari jaku peransang anang kitai belampung ati. Kitai rindu mela. Nya mih proses kitai meresa kemerdekaan ti bendar di dalam pengidup kitai. Lalu ti keempat, bala menyadi ti dikerindu dalam Tuhan perlu bempu runding sebaka. Rindu ke pangan nuan asai nuan rindu ke diri empu. Perlu bempu runding sebaka tadi. Beti tadi kitai perlu bempu runding ke depan ha, mansang ke depan. Ukai kitai bempu runding surut ke belakang. Enti kitai udah merdeka, udah lepas ari tanchang tanchang dosa, kitai patut bempu runding tauka mindset ha ke depan. Anang surut ke belakang laban kitai perlu maju ke depan di dalam kitai udah dilepaska. Ulih kuasa darah Jesus, kitai patut bempu runding ke depan. Ti kitai bempu runding ke belakang, bala menyadi ti dikerindu dalam Tuhan, kitai enda nemu mansang sebaka orang bukai. Beti nya tadi kitai baka ke agi bedau dijajah, agi bedau ditanchang kuasa kuasa pemetang. Lalu enda ulih nginsit tang ti kitai bempu runding ke depan, kitai majak ngasai ke diri empu udah diberekat, rindu ke pangan diri baka kitai rindu ke diri empu. Kitai semakin ke depan baru kitai meda diri empu mansang mansang maju dalam Tuhan. Nya baru tua tadi nemu diri empu udah beamai-amai bulih kemerdekaan tauka kebebasan tauka pengelepas ti bendar. Nya patut ditemu kitai bala menyadi ti kerindu dalam Tuhan baka ke pagi tu. Nya alai kena kitai meresa pengelepas ti bendar anang kitai selalu nama ku orang tadi keliru. Keliru, taja pen kitai tu idup menyukurang secara demokrasi, bebas nyebut utai nya utai tu, tang kitai patut ngena pengelepas tu tadi kena kitai ngereja utai ti nyadika berekat, nyadika peransang kelebih agi dalam kitai uhh mansutka penemu, mansut menyuarakan pendapat, semua nya tadi ulih diguna kena ngemansangka semua orang, ukai ngemansangka diri empu. Laban di dalam kitai ngemansuk penemu udah kitai merdeka tu tadi, kitai perlu ka bempu penemu ke ngasuh utai nya tadi nyadi segala. Bempu muafakat ti bendar, penyerakup ti bendar, ukai kena kitai mechah, ukai kena kitai memaksa orang kebebasan tauka kemerdekaan tu tadi, tetapi kena kitai ngasuh utai nya nyadi berekat enggau kitai ngambika kitai selalu meda. Nama ku orang tadi, sekeliling kitai, orang nya tadi berasai lantang ati. Bejaku enggau kitai, orang nya ngasaika lantang ati. Bejaku enggau kitai, orang nya ngasaika diri empu diberekat. Enda ibuh kitai bejaku pen orang dah meda diri nuan empu udah dilepas, udah bempu kemerdekaan ti bendar. Ha, bempu kemerdekaan ti bendar. Nya alai kitai patut meresa kemerdekaan tu tadi enggau bendar dalam diri kitai empu laban kitai perlu meda kemerdekaan nya sesuai enggau peneka Tuhan di dalam pengidup kitai. Nya alai di dalam kemerdekaan tu tauka kebebasan tu tadi bala menyadi ti dirindu dalam Tuhan kena meransang kitai tu tadi utai ti paling penting perlu ditemu kitai Secara prinsip kitai, pechakapan kitai, gaya ulah pengidup kitai perlu kitai dasari enggau Jaku Tuhan, enggau Firman Tuhan. Nya dasar kitai. Anang deka nguna penemu pemandai kitai kena kitai ke depan. Laban lebuh kitai nguna penemu pemandai kitai tanpa kitai dasari enggau Jaku Tuhan, Firman Tuhan, kitai sigi tetap deka labuh. Laban kitai ngena pemandai mensia kitai. Laban pemandai mensia enda chukup tanpa pertulungan ari Jaku Tuhan. Nya alai, kan terubah enti kitai ka meda nama tu tadi, kitai amai-amai udah merdeka. Sebagai peransang kitai, kitai perlu meresa kemerdekaan nya ngena pengerindu. Ngena pengerindu reti nya merdeka dalam kasih. Pengelepas kitai bulih pengerindu. Nya perlu dirundingka kitai, perlu ditemu kitai laban lebuh kitai nyadi orang ti udah dilepas dia kitai nemu pengarap kitai tu tadi ukai baka pengarap anak mit agi. Kitai enda ulih nama tu tadi diulun pengidup dosa kitai ke suba agi. Laban lebuh kitai idup di dalam dosa nya siti ari chara kuasa pemetang deka menguasai pengidup kitai ngasuh kitai tu tadi nyadi nama ku orang tu tadi baka produk produk si jahat. Nya utai diasuh ulun dosa tu tadi. Nya alai lebuh kitai idup amai-amai di dalam kemerdekaan guna mih kemerdekaan tu tadi kena kitai selalu Ingat ke Tuhan meransang pangan diri. Nya utai ke perlu dipeda kitai laban kitai tu agi bedau nyadi mensia ti lemi. Mensia ti lemi. Nya alai, kebebasan ti diberi Tuhan ngelawa kitai ukai peluang dikena kitai ngaga dosa agi. Tang kebebasan ti diberi Tuhan tu tadi kena kitai ngemansangka pengarap kitai dalam Tuhan ngambika kitai ulih bebas merdeka ari tanchang kuasa dosa. Nya alai, bala menyadi ti dikerindu dalam Tuhan, ti kitai meda kitai udah merdeka sebagai orang ti arapka Tuhan, dilepaska Tuhan ari nama ku orang tadi tanchang dosa nyentukka Tuhan kitai empu sanggup mati ba atas kayu salib ketegal ka meri ngelawa kitai kemerdekaan taupun keselamatan iya tu tadi. Nya alai nya alai tadi Tuhan ka meda kitai menjalani kehidupan enggau ati ti gaga. Utai ukai enggau ati ti tusah. Nya kebuah kitai arapka Tuhan enggau ati ti gaga. Mayuh chara kitai udah menyingkapi nama tu tadi uhh menyingkapi kemerdekaan enggau betul enggau bendar. Diajar Rasul Paul, diajar Rasul Petrus ngelawa kitai. Nya alai ti kitai meda nya tadi sebagai orang ti udah dilepas tauka merdeka, kitai perlu ingatka prinsip-prinsip kemerdekaan kitai perlu bisi ba kitai, perlu belandaska firman Tuhan, kitai perlu menjalani kehidupan kitai sesuai enggau peneka Tuhan ngambika tadi ba tengah dunya ti menyukurang dunya ti uhh jai diatu kitai ulih napi iya enggau pengelantang ati enggau pengaga ati laban kitai amai-amai udah dilepaska. Kitai enda nama ku orang tadi enda irau ati agi enda belampung ati agi ke nitihka Tuhan laban kitai enda bempu kemerdekaan ti beamai-amai datai ari Tuhan. Nya alai sebagai orang ti udah arapka Tuhan bala menyadi ti dikerindu dalam Tuhan kitai patut nemu Diri sama diri tu tadi sebaka orang bukai. Diri tu tadi rinduka diri sama diri enggau semua orang. Nangika Allah Taala nyalai nadai agi alasan untuk kitai terus idup ditanchang kuasa pemetang agi. Ingatka, pesan ari Tuhan selalu meransang kitai ngambika kitai idup Merdeka ulih begulai enggau diri sama diri laban nya anugerah ti pemadu besai ari Tuhan lawa kitai. Kitai enda ulih nama ku orang tadi bebas tauka lepas nitihka pengering penguat kitai enti enda ditulung Tuhan. Nya alai kemerdekaan nya tadi nama tu tadi diberi Tuhan lawa kitai secara percuma ukai ketegal Perlu dibayar kitai enggau apa nama tang pechuma diberi iya. Semina pesan Tuhan lawa kitai perlu ingat tauka peresa kemerdekaan ti udah diempu kitai tu. Anang ngena awak nya tadi kena kitai ngelamun penyai lalu patut diau nyadi baka Allah Taala nyadi ulun Allah Taala bebasa ke semua orang. Lak ke kitai tu tadi nangi ke iya, menghormati pemimpin enggau pemutus iya, baka nya mega meruan tetap baka orang ti udah dilepas ke bela maya. Reti nya tadi baka orang ti udah merdeka. Lalu iri mih, isi mih kemerdekaan kitai tu enggau hal-hal ti positif. Anang deka berunding ke utai ti negatif. Laban lebuh kitai ngiri enggau hal ti positif, Buah-buah ti positif tadi datai ba kitai. Ti kitai meda ba Galatia lima ayat 22 23. Nyadi buah-buah roh datai ba kitai nyentukka kitai tu tadi ngasaika berekat ti luar biasa di dalam pengidup kitai. Perlu kitai ingat baka kitai ngingatka menua kitai, negara kitai tu tadi perjuangan asal perjuangan orang ti udah dulu ari kitai nyentukka kitai napi buah kemerdekaan baka ke diatu di dalam menua kitai. Baka nya mega kitai meda perjuangan Bala-bala rasul kitai, orang-orang tokoh-tokoh ti udah dulu, tokoh-tokoh gerija ti udah dulu, lebuh sida bejuang ngajar kitai tentang utai ke patut digaga ngambi kitai bulih kemerdekaan ti bendar enda agi diulun dosa. Enda agi diulun dosa. Kemerdekaan tu tadi ingat beti nya tadi kebebasan untuk kitai. Kitai bisi hak ngelawa kitai empu. Kitai bisi hak untuk kitai merambu ke utai ke depan, ukai kena kitai merambu ngenusah ke pangan diri, tang kena kitai ngasuh diri empu beserakup enggau orang bukai lalu begulai enggau orang bukai menghormati keputusan orang bukai. Nya utai ke perlu ditemu kitai di dalam har merdeka tu bala menyadi ti dikerindu dalam Tuhan. Nya alai kitai enda ulih bempu kemerdekaan tanpa Tuhan enggau kitai. Aku ngasaika diri empu ti nadai Tuhan di dalam pengidup aku menyeku aku. Ti aku tu tadi enda dilepas diberi Tuhan kemerdekaan engka diatu aku enda ulih ngajar kitai, enda ulih ngajar keluarga aku. Enda ulih ngajal orang bukai, tang aku ngasaika diri empu udah beempu kemerdekaan ti bendar. Aku udah nama ku tadi meresa iya, aku udah ngereja iya, lalu enggai agi ngelamun penyai di dalam kemerdekaan aku tu. Enggai munyi ku orang enggai pura-pura arapka Tuhan. Enggai. Nguna nama Kristian nya tadi semina Kristian aja. Tang aku ka nguna nama Kristian tauka orang ti arapka Tuhan tadi ba amai-amai baka orang ti arapka Tuhan. Enggai pura-pura, enggai dikumbai orang Kristian tu Kristian nya, enggai. Aku ka ba amai-amai udah baka orang ti udah dilepas bempu kemerdekaan ti bendar. Laban kemerdekaan ti bendar tadi ngasuh orang bukai merdeka mega. Laban nya meh chara Tuhan deka ngelepaska kitai ari tanchang dosa. Nya alai, tu aja jaku Tuhan dibai aku ngelawa kitai baka ke pagi tu. Aku pechaya kitai diberekat ari jaku Tuhan tu ingatka uhh peransang ari dua bahagian Rasul Paul enggau Rasul Peter tu dikena kitai meransang lebuh kitai nyambut Hari Merdeka baka taun tu. Dalam taun 2020. Nya alai, nya aja jaku Tuhan besampi kitai dulu. Sampi kitai dulu. Tuhan Apai Allah Taala, terima kasih Tuhan laban awak kami udah belajar ke jaku Nuan baka ke pagi tu. Aku pechaya jaku Nuan tu tetap nyadika peransang lalu dikumbai orang tetap relevan sampai bila-bila masa jaku Nuan tu laban jaku Nuan tu jaku pengidup. Jaku Nuan tu jaku meri Kuasa ti besai ngasuh kami beserakup di dalam pengerindu. Nya alai terima kasih laban kami udah dilepas ke nuan ari tanchang tanchang dosa suba. Beti nya tadi kami udah bempu pengelepas tauka kemerdekaan ti bendar. Lak ke kami selalu meresa tauka menyinggapi kemerdekaan di dalam setiap peribadi pengidup kami ti udah dilepas ke nuan. Laban lebuh kami meresa nya tadi kami udah nemu diri empu bulih pengubah tauka perubahan di dalam pengidup kami. Iya nya kami udah bempu berekat ti pemadu besai baik ngelawa kami, ngelu ruang bilik kami, ngelawa orang di tisi-tisi kami. Terima kasih Apai Allah Taala terus berekat ke bala raban ti ninga. Lak sida iya terus di kelai nuan di dalam roh sida iya semengat sida lak sida iya ngingat ke jaku nuan lalu meresa diri empu lalu ngereja utai ko nuan sida iya ngasai ke berekat mega. Puji ke nama nuan Tuhan. Tu mih sampi kami dipinta Di dalam Jesus Tuhan kami dah besampi. Amin.